khöda daroma li Lowalangi, tuhonia famalua famoni, ma berpuasa. Na ta'osisi'ö bakha ba daroma li Lowalangi, ato zamati föna termasuk Yesu samösa ifalua wamoni. Hadia geluaha wamoni? Na bahasa Indonesia bena'ö imane berpuasa itu berpantang. Nah, jadi na ufaeluaha ia khöda mena, imane famoni andrö fanaha tödö, ma fanaha ya'ita ba wa lö mangoguna'ö somasi boto. Berpantang atau menahan diri tidak menikmati hal-hal yang menyenangkan bagi tubuh jasmani. Asese lawalö, na mamoni andre mafuasö, lö manga, lö mamadu idanö. Da'ö wajah sesenia taroma. Ba tenga ha da'ö sindruhunia. Nifotöi famoni. Famoni itaha ia, lö inikmati. Heŵa'ae me na tenga horö ia, berarti tenga horö me manga kan, tenga horö göi wamadu idanö. Itaha ia, böi i'oguna'ö dalam masa-masa tertentu. So wamoni andre, ma puasa andre, tidak makan, tidak minum. So göi wamoni, lö manga ia, tapi imadu idanö. Nah, biasanya da'e berfaktor kesehatan. Lö tahan botonia, na lö imadu idanö. So göi wamoni andre, ilau manga, ilau ibadu idanö, tapi lö fefu gö i'a. Nah, misalnya si mane nifalua Daniel. Haoga hari ifalua Daniel ba ira awönia? 10 hari. Hadia göra ba zi 10 hari, ha sayur iŵa'ö. Madu ia idanö. Itutunö khöda ba surat Daniel, faza 1 ayat 2. Nah, bahasa Indonesia, "Adakanlah percobaan dengan hamba-hambamu ini selama 10 hari, dan biarlah kami diberikan sayur untuk dimakan dan air untuk diminum." Nah, iŵa'ö penting ifalua samati, nifotöi fuasö. Yesus sama-sama na fuasö, Bapamu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Amami si so ba zi tobini iŵa'ö, isulöni khöu nifaluau si lö oroma ba niha no mege. Eluahania famalua famoni andrö, pasti ifazohare ba wa'auri samati. Amen. Asese ine niha lö ifalua puasa. Hadia börö? Si föföna sibai, lö pernah ifahaö hadia tara. Termasuk ndra'o, tahun kelima sero ba jabatan, awena ufahaö puasa. Ya. Hadia börö ba lö nifalua fuasö niha? Ah, seso atau ihafuo. Ah, ya, kurus ndra'o dania. So niha lö omasi fuasö, atau olofo. Ah, me ndra'o mane niha, manga, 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 ba manga. Ata'u göi mofökhö ia. Ba usa khöda, hadia mofökhö niha na lö ifalua fuasö? Lö. Lö. So ena'ö ba wasa böröta. So khönia wökhö ma. Bagi nötö fuasö sekai saminggu. Nah, hadia fökhö ma khönia sa'ae. Abölö ia si mane, si tahu. Bagi nötö fuasö memang abua hadia börö. Oh, bahkan da'e na so coba iko terima molu dadania. Bagi nötö tahalö gangetula tamane fuasö ba. Ba awena wi matonga siwa pagi olofo. I'ila fökhö, hana wa igadi ta fökhö. I'ila, na tafalua fuasö. So, zebua nitebani oi khö Zo'aya. Andrö na ibarataiga olofo ndra'ugö jam-jam tertentu, na ufalua fuasö, lawe yang malekania. Ai furigu satana, amen. Nah, ina coba yang mana? No na salai sawö te'u na ihalöŵönia. Tola tanö nono gae. Ayo lö, inunu nasa. Na umane khöda, kan so ba daroma Lowalangi. Kalau besar nafsu nau ila gö sami-ami. Ba ebua seso le nau betul-betul manö ilo nau ila. Imane göi, "Hana rosö, bakha ba betul." Eluahania, batasi. Tapi mungkin no tacoba ya, tasoya manga. Tahalö rosö, cuma ni balik tataba gi dulu tulu ba. No taeba na, ilo oi bele alö. Sebenarnya dengan cara puasa, betua si no kaba no mege. Betua apa sih selalu betua gitu? Tapi lagi itu saya, oh, kaba mana? Pokoknya deh, dalam hal memang awal. Hatta biasa kau yang mana? Ai, ke sana-sana ada dana lafönu. Kalau cara apa yuk? Tidak, oh, ayo, boleh. Oh, bahkan aku dari enak tuh lah tahu sih, kau yang bagus. Jadi sebenarnya dengan kalau falua puasa, usus-usus dano mege, betua si dede, betua si bola, boleh. Ada mangide-ngide. Ha, sebentar cara. Nah, mangide-ngide biasa. Coba tuh, main mau bagaimana ya terima. Beda mana biji satu. Hari, hari Sabtu mahemolu. Hari Minggunia wö sa'ae dania. Fao ia mangada alö. Alö, otomatis wö sa'ae. Börö usus no mege sa'ae no. Manga kore ia ma'ifu kan. Na no lafalua sindruhunia, alö wa'anani möi wa'olualu. Amen. Nifotefuasa sindruhunia. Gunanya mengendalikan diri. Pertama. Ada balik, takuasai nafsu. Nafsu makan, nafsu, nafsu pada. Dengan talau falua puasa, takendalikan keinginan da si bola. Ini mana jero mas, Bang? Memang manö nibuli. Usok ke. Me hari, mege bawa hiu, insya Allah. Tiba tonga unu andrö imane, sogoni akan. Ibu, me ofanö wai, tabadu wai dana oh. Mane göi? Ibu, maka meso mene je moroi siapa? Ibu, moi si nasa bawa ini be misto. Tema labe. Me amena marugi sama aku, aku hua. He, tuane sama nuni gule nuni. He, oh, masih itu. Ula si mane na modrino cuma hetalu. Nah, lamane masa itu. Ibu pendeta, dozi sofeta pada anu itu ya. Harus oya manga. Ula lö omasi ndra'aga na so domema, lö oya manga. Ai jago mate ke kafu. Mangera-ngera. Umane na tenga fango'o we hai. Ba no göi ua taroma li Lowalangi. Na u'ila gö sami fönau, ba öna gö halö ros. Halö ros. Mane Lowalangi, he omo muhua to. Oya, oya, na mole, man. Nifogögate. Ala cake ba sojo tolo idoni. Owae u'a. Ano bisa u'e rose ba dödö tölögu. Umane, he na u'a, u'a, mai futu mena. Ua lö so ite curia ro ba gulidanö lamane. Awena ita ila ba ita hetalu ba dödö situ. Hadia si memang hanya manu je lima foto. Sayangnya lah, bagi kamu ini foto-foto. Ada kalau manusia jadi foto. Nah, gimana tuh, kan pada tangan di sawah kan lah tarasu. Tapi nona ke ide-ide loh. Tangan. Nah, Bapak saya kan biasa kalau puasa, Bapak ada saya dulu belum kendalikan. Hewan memang. Ila tahu dong, mana So'aya. Beteo aya döimö ba wa'aurigu. No aya mena khotbagu no me. Ufayati, ufayati khotbah urasa. Wa, osama. Lah, jatuh dan yang di tadi gara-gara tuh memang aman bang. Nah, warai mena So'aya pertama. Ah, ini mata gue. Ta'ila tabatasi ita, ha? No biasa puasa. Ada nasa? Ta'ila taraso di he bisa raso ba olofo. Ato niha ba gulidanö andre solofo. Ato, lö i'a zi mane ni'ada. Tapi dengan tafalua puasa na manga ita. Ta'ila taraso isi manö da'a sa na fuasa di khölö-khölö khö dada. Nah, dengan taraso isi manö da'a. No ta'ila tabai tödö ba tamane. Oh, si manö da'ö ia zalua na olofo andre. Si manö zalua na tosasa niha. Aoha gölö. Alio si terou dödöda. Ba wanöl si tosasa. Ya, pengalamanku nai. Taya ba dödöda tamane. U'ada mena ufake da. Nifotöi fuasö. Bahkan tebai botoda ba na no fuasö ita. Lö manga, coba fatete mato 2 hari itu. Lani manga. Tebai botoda. Tenga lani era-era ba sita mane. Oh, khögu da, oh, khögu da. Ah, nafsu duniawi ada alö ba wa'aurida dengan tafalua. Hadia si ba wa'aurida. Semakin itu kuaha tu da korban. Semakin sabar ita tamane. Ha, ba khö Lowalangi andre sebenarnya falukha ba wa'aurida. Matayo faza 4 ayat 1 irugi 2. Aefa da'ö, ba i'ohe ba danö si mate Yesu Eheha, ena'ö itandraigö ia fökhö. Ba me lö si manga ia 40 bongi wa'ara, ba olofo ia me aefa da'ö. Ternyata Yesu samösa, fatua lö ibörötaigö pelayanan-Nia ba wangandrö ulidanö andre, ihalö ginötö secara khusus, ifalua puasö, me lö ifalua puasö ba danö si mate. Ternyata da'e menentukan keberhasilan pelayanan Yesus ke depan. Ya, no fatöfa khöda, umane, enoni Lowalangi soluwu ya'ia tobali sanuriaigö turia somuso dödö andre. Sebenarnya perlu ifalua puasö. Perlu si tobali fama'anö. Baru bagi kita puasö ita, kita era-era, zoguna ba boto no mege sega. Si so kadang so era, ni era 4 irogi 10. Niha si so ba banua Niniwe, ba soi Niniwe ba ginötö da'ö. Lafalua zi lö sökhi tanö föna Lowalangi. Irege ifatenge Yona Lowalangi imane, "Ayo, ombakha'ö khöra wa ya'ira andre niha si lö sökhi." Ha sambalö ifakiko ira Lowalangi. Nah, ba ginötö da'ö, Yona lö omasi ia. Lö omasi ia, lö? Ilau mofanö, möi ia ba Tarsis. Nah, me no ofeta bakha ba dalu ki'a, tölu hari, nah, na mangesa khöda Yona, lö? Awena itura'i ia, imane, "Möi do sa'ae, möi do sa'ae." Möi ia, i'ombakha'ö ba mbanua Niniwe, imane, "Ha tö'ö 40 bongi." Ifakiko mbanua Niniwe Lowalangi. Padahal mangesa niha Niniwe no. I'otarai razo. Irugi niha si ide-ide mesa ba mbanua. He satua he iraono. Laröi gamuatara si lö sökhi. Imane mege, lalau wamoni. Lalau wangide-ngide tanö föna. Jadi puasa itu sebenarnya tandra wangide-ngide tanö föna Lowalangi ba famalalini era-era. Ba zalua, ba ginötö lafalua da'ö ira niha Niniwe, hadia zalua, tebulö gangetulö Lowalangi. Bisa boleh merubah keputusan Tuhan. Niha ide-ide ia tanö föna Lowalangi, ilau wamoni, hadia zalua. Angetulö Zo'aya, berubah. Hadia nifaluania, ifalua ba hatö dödö. Ba niha samalua famoni. Amin. Ba ginötö si no numalö, so nawöma ba kampus. Ya'ia no alawa ndröfi, lö isöndra jodohnia. Nah, moguna ba zi lö so söndra jodoh. Adokha tö ami zi lö so jodoh andre ba. Lö isöndra jodohnia. Bahwa khömi lalau fuasa sakali saminggu. Ya, lalau fuasa mangandrö jodoh. Tapi luar biasa, ya. Hera-hera wai dödögu, ba. Pamaigigu, wai, warga jemaat manana. Hawa alawa ndröfi na andre, atua, atua, wai, ba lö cucu-cucu, saya mena sojo taksir, ya. Allah, ya, Allah, ya, cek di seko, lö, biasa, biasa, man. Zi lucu ba dödögu, wai. Hana wa jatuh hati nawöma bakha ba kampus. Umane mane, lau andre udehe fagita, tulu-tulu babaga, umane. Lau, udah ndra'ugö hada wa omasi ndra'ugö warga jemaat da'ö ba so mama, aku udah ba sikola mangandrö. Ba he mawa-wa lö cucu aku ba sikola mangandrö. Na no aohe baba moni. Imane, ternyata cocok. Cocok ba sikola mangandrö. Oh, ya, tak usah ngaji tebai. Aduh, kami isi dalam dan jodoh. Milau mamoni. Ela ala mikiri-kiri mana konami ba Facebook. Oh, jodoh. Wah, kami jodoh. Hana börö. Lö baero-baero na Lowalangi zo. Ko'e bakha tödö nene. Cakap. Ama ina tadi. Fala mamoni ne zi tebai. Ada zi tebai zo ya. Ira ifala jalil dödö Lowalangi. Ya. Andrö, tapi ginötö da. Sura Nga'ötö 2 faza 20, ayati 1 irugi 4, ayati 14 irugi 18. Iduna-duna khöda mege, so samösa razo, Razo Yosafati. Razo niha Yehuda da'e. Ba ginötö da'ö falukha ira musu. Haniha musu andre? Iraono Moabi, iraono Gamoni, ba banua Mo'ini andrö ösa. Tölu soi da'ö zanuwö iraono mado Yuda, ma bangsa Yehuda, nikafaloi Razo Yosafati. Tölu soi ma'endrongagö ira börö wasuwö Yosafati. Ba dali wa'anihania, hulö zi mane ita, na so musu si manö, so ita ba wa'ata'u. Ata'u sibai. Ha'ö möi ndra'ugö andre tolo, lö hadia lala. Hana zi tola molawa tölu soi. Ha sabu-sabua ira me na mado Yuda, ba tölu soi zanuwö ira. Ba wa'ata'unia, imane mege khöda taroma li Lowalangi. Ba ihalö gangetula, Yosafat mengambil keputusan untuk mencari Tuhan. Ihalö gangetula ba wa'aurinia Yosafati, i'alui Yehowa. Ba tenga ha i'alui Yehowa manö, ifaŵa'ö ba niha Yehuda fefu ena'ö lafalua wamoni. Luar biasa. Ba ayati 16. Ba ahori so mado Yuda ba da'ö, föna Yehowa, awö ndraono sawuyu khöra, ba awö wo'omora, ba awö nonora matua. Bayangkan da'e, si möi mangalulu tanö föna Yehowa ba ginötö da'ö, tenga satua, tapi fao wo'omora, fao ndraono matua, fao nono sawuyu. Berarti ira niha da'a puasa massal. Ya. Fuasö rame-rame na. Möi ira ma'alui ba börö lö hadia lala. Hana jalan keluar, hatö fangalui Yehowa. Ba i'ombakha'ö khöda mege. Hadia zalua ba ayati si 14 irugi 18 andrö. Ba ginötö lalau mangalulu tanö föna Lowalangi. Lafalua wamolu, lalau mangandrö sindruhu. Hadia zopipi fangandrö razo. Na tabaso te, i'otarai ba ayati 5 andrö. Raja memimpin doa. Kadang-kadang kafalo lö i'ila mangandrö. Kadang-kadang kepala keluarga lö i'ila mangandrö. Da'a razo i'ila mangandrö. Ya, ya'ia zopipi fangandrö fefu ndraono mado Yuda, owulo ira satua ba ndraono, mosindro tanö föna Zo'aya. Si manö na lala dödö Bapak Ibu. He afökhö mena, ba börö me lö hadia lala dödöda sa'ae, ha sabalö ta'alui Yehowa. Törö tödögu mege tanö owi. Mungkin pengaruh capek. Mangawuli ndra'odo moroi ba acara mege. Sebab facerita lumane awena udah modino ndra'odo andre. Nah, no alö, lö hana tiba-tiba afökhö tapi manö bertui kuat. Wih, fege wajah ke mane nai. Na ulau mangandrö ya ada ba. Titaha lakagu wofanu mane ya. Ya, umane lö, fatua lö modi ndra'odo ulau mangandrö. Möi do ba te'esi sambua, möi do ulau mangandrö. Tanö föna. Ututunö khönia ba högögu no mege. Beso u'agu Bapak Ibu, biasanya dong, ulau muda dong ya ba gurus. Tapi börö wa'afökhö lö lala dödögu, möi do to ba zala. Ya, da'ö nifotöi lö lala dödö ya, ezo möi ba. Ezo möi na sedang afökhö. Lö bisa konsentrasi deh, möi pelayanan, mau khöl-khöl kudanö, lö bisa jadi. Möi do to ba zala. Ya. Möi do mangalulu. U'andrö saohagölö, kalua do moroi ba bate, sembuh. Jadi si manö na lö lala dödö si dunia, möi tamanjagö botoda. Tebai owoi ue. Awala mana zi manö ha, oi fosisi. Ah, justru itu tebai. Butu ndra'ugö wobayar fo'ömö. Butu ndra'ugö gefe wobayar lotere. Lagi gefe, no, si no mangalulu tanö föna Lowalangi. Na khögu lö lala dödögu sa'ae, möi do to. Ezo möi ba. Taroma li nifaemagu bagi sa khö Bina Lois. Rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, maka Ia meninggikan kamu pada waktunya. Ide-ide ndra'ugö tanö föna Lowalangi. Si manö na lö lala dödö. Nifalua Yosafati. Möi ia to ba ngalulu, möi ia ide-ide tanö föna Lowalangi. Ba hadia zi falukha ia. Tiba-tiba manö, ba ayati si 14 andrö, ba so Geheha Yehowa khö Yahazieli ono Zakaria ono Benaya ono Yeieli ono Matania ono Lewi nga'ötö Gasafo ba hunö niha sato bakha banua, imane, "Fondrondrongo ya'ami mado Yuda, ba ya'ami banua Yeruzalema, ba ya'ugö Razo Yosafati, imane khömi Yehowa, böi mi'ata'ufi, böi toke ami ba niha sato sibai andrö, tenga sa ya'ami zi fasöndra, no Lowalangi zi fasöndra." Iza Bapak Ibu, ya. Na ta'osindruhugö mangalulu tanö föna Lowalangi, tenga sekedar mangandrö, tetapi famuasö, si mane falua Yosafati. Lö itaha dödönia Yehowa. I'utus genoninia so zama'ele'ö nasa ba ginötö da'ö, me lö si möi Yesu nasa ba gulidanö. Muhede ba gotalua sato imane, "Böi mi'ata'ufi, böi toke ami. Tenga ya'ami zi fasöndra, Yehowa zi fasöndra." Salahina. Mane-mane mege. Na mafatöfa ba wa'aurima ya'aga ba Niha Keriso ba jemaat talua. Hawato, warga jemaat, omasi ira lala halöŵö. He So'aya, no ulamar ba da'ö, no ulamar ba da'ö, ya. No möi no usofu lala halöŵögu. Lö hadia lala halöŵö. Lö latema no lawa'ö. Lawa'ö no numalö ndröfigu. Ba siŵa na, ba siŵa na. Mane khöda, na tafalua wangalulu si mane nifalua Yosafati si fao famoni, ha sambalö Lowalangi zamökö bakha ba wandruhö dödö niha, imane halö niha da'ö tobali sohalöŵö. Ya'ugö, zofu-zofu manö na no lala, lö manö masu bakha ba dödönia. Berdoa. Si tebai. Mola khö Zo'aya. Hadia zi tebai khö Zo'aya? Mafaya mula. Hadia zi tebai khö Zo'aya? Haniha zi tola manolo kawulö? Na tenga Lowalangi sauri andrö. Sobai banua si yaŵa ba danga awö si mafefu. Amen. Ini mana zomasi khöma dan tenga börö Lowalangi. Na no ibawa börö dödönia Lowalangi si lau fabölö mulö. Asal bali wa kona la weji ona dengan aku cinta padamu. Böi dania ina no so dede no mege. Dede imut-imut. Na ira kona ba mulö, mau masiku ba mege. Mane ya'o zoföna mo umahano. Dania khöma ba mulö ya'o ma. Na ira kena dago ma. Na ni'owai tanö bölö uma na hari Minggu, usaha ke tanö Sambua, sambua lebih, ya, apa betul. Ha, tambai gabö, tambai. Möi röi Lowalangi. Uŵa'ö dania ndraono, "Dede sayang, ayo mea." Ah, bener ya, mana mau datang. Coba, oh, ayo, sahur. Hah? Lö. Oh, iya. Bukan kali, iya. Lah, kayo se, coba, coba, coba. Ayo, lo, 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 lo. Bukan kali, lah, sahur. Iya. Ah, beda, beda. Sebab orang lagi mau gabung. Jadi, lah, sahur, mau gabung luar, nih. Na me lö bare-bare, ba kayo ri songoni-ngoni. Lö ge bara ba kaceo. Ai, ba isabu lö famaha fahoda. Tapi ila fahoda. Ba ila, harus fahami. Ba ila peluangnya, ba. Na so nono matua, leke-leke ya, dia mulai. Fatua kan? Ba ita ya, jiwa, ba mane. Hana mau tunggu-tunggu, ba berdomaku. Baik. Böi, fatunö khö Zo'aya, he Lowalangi. So nono matua, toba he tanguna. Fangandrö horö misalnya. Hana itengö-tengö wajah istriku. Cemburu hatiku. Oh iya, föna Zo'aya. Imane mege. Tenga ya'ami zi fasöra Lowalangi, jadi Lowalangi sedeng joma'agö ira niha, niha da'ö soleke-leke ya'ia. Na lö röi Lowalangi. Hö? Hadia manö zi tebai khö Zo'aya? So noro dödö wibina. Hadia, hadia. Noro dödö. Betul lagi Zo'aya. Lau fuasö, ibe'e kemenangan Lowalangi. Gofu hadia da'ö? So mena sanolo ya'ita. Ifatenge khöda hadia ia ba wamake khö ya'ita. So Zo'aya. Matayo faza 17 ayati 21 imane, "Ba lö aheta zi sambalö andrö, na tenga ba wangandrö, ba ba wangoni." Da'ö ba so ayati 14 irugi 16. Ba me larugi niha sato ba i'ondrasi ia niha itu'u idanö fönania imane, "He Tua, hakhösi tödö nonogu andrö maniri mofökhö sibai. Asese sa'ae alau ia ba galitö, ba asese göi ba nidanö, ba no u'ohe ia khö ndra nifahaömö, ba tebai lafadöhö." Efade tou dari misto, amin, ba Yesus saya, ba lö aheta zi sambalö andrö, na tenga ba wangandrö, ba ba wamoni. Famalua fangandrö si fao famoni, ternyata so kuasa besar ni'asogönia. Hadia da'ö? I'asogö wamadöhö fökhö si lö tola döhö ba da'ö. Laila ira bapak ibu anifotöi fökhö faniri andre. Sakit ayam, penyakit ayam. Jadi, maniri manö, kalua gilo, aefa da'ö sa'ae ba, ane, tola manauka-nauka manö misa, ada sakit ayam ane. Tadi ba warga jemaat ane. Börö na so harus tabebas, börö. Oh, ane bale. Tersiksa, niha si warga. Harus mangandrö si dulu tanah. Sudah ada ya? Tadi ba warga jemaat. Na so, fatunö khö bini-bini, oh. Ibu fatunö-tunö laku dodania. Laku dodania andrö. So, sampai kuliah berada tingkat, ya, nama pegawai negeri. Ba Kalimantan. Wah, me tesau khönia bakha ba asrama. Tesau wanirinia. Ternyata niha saniri tebai oya ni'era'era. Da'ö sedang abua tugas kuliah, maniri ia, no ai zato. Wah, khömi mane lö sabu wa mai genia. No laku. Ya, ne ke gulu fatunö-tunö sai, berhasil keluarga. Justru na öbini'ö, lö döhö. Bagi na töda mangandrö, mangandrö, ya dah, niha na no so ba Kalimantan. Döhö. No so nononia dia berkeluarga, ba no möna ia pegawai negeri. Nah, akhir tingkat udah. Ya, fökhö famakao sibai. Barang tohare lö mudöna-döna, apa ba uku benar. Lö isadari, bisa tohare ba kesuatan. Pala-pala ira nifahaö wangandrö, lö döhö. Aiwa Yesu. Fökhö si mane-mane. Jenis ini tidak bisa diusir kecuali dengan berdoa dan berpuasa. No mangandrö ita, börö-börö si falema ba mboto, tapi lö i'ila döhö, mukuna fuasa döhö. So sapa pengalaman? Tahun 2010 si nono malu. Jadi, so khöma ndraono masa 2010. Pada mangawal laga 2009. Makin itu dawai. Urasoi ba dalugu tanö ba Gaberani. Afökhö sibai. Mane nikhurosö, urasoi fafökhö. Noa, börö na no mofökhö ita lö tatu tace ita ba rumah sakit. Mai no ba, ayo mai, ya dadinya klinik sehat, börö ta labor sehat ini. Labor sehat börö ta nasa. Ya da klinik sehat ini. Mai ka ba labor sehat. Fareso lolo doto, solo doto ira alawe. I USG, ifoleo khönia komputer. Imane khögu, "He ibu, ya bakha wökhömö." Ua hadia? Imane kista, 4 senti. Na kista ba andre le, tamane ne na baero mene ya hulö na gole sanoi. Ah, ya, ya. 4 senti. Umane khönia, "He, ha bisa cara ina he taba botona?" Iŵa'ö la'operasi. Umane, "He, lö sa'ae. Lö la'operasi, lö gara-gara. Lö masino." Lö bini Bapak Ibu, sebagai pendeta, lau pendeta mu, awena baru-baru fandeta lau pendeta. Ya, bakha dödögu mane-mane, atulö lö möi ya. Atulö lö möi no fareso ndra'o. Na lö möi lö khögu andre mena, ba lö hadia so mate-mate fauri. Börö ha tedou ba wa'edö Bapak Ibu, mate. Ifate kista. Apa eda pendarahan? No, selesai, na lö obati. Kista. Umane-mane, atulö lö möi no, lö mane na sa doi. Itu atau lö möi no mila lö khögu mege. Ba abu dödögu. Uhalö gani tula fuasa. Dua hari. Buka dodo sore iwa. Jadi tangan botoko na. Dua hari ulau fuasa. Mana dia kan, belum ada jemaatku saya. Dulu orang jemaat gaya mana na. Hale, kau ba bölö dari mana hale orang nanti kiko botoko. Tiba ini dong. Yang ada-ada kau enak heta kau ada botoko. Sara wa banyak. Wajib dua hari saya, kurasa gila. Bermil apa kau saya? No, ya. Tapi, tamanane bale, na lö icek langsung dokter, berarti kan, lö hadia ta'ila wa no döhö sempurna. Akhirnya, sara no kemudian, möi lö icek ke dokter. Fares, imane ladu, bersih. Bersih baik kecuali. Lö ifa'öwö'ö niha Lowalangi. Na no tola hala döhö niha saniri andre. Tola döhö. Ita sofökhö ba zi bongi. No döhö, tahun 2010 bagi ita sumba. Bayangke no kofa ea böhö di so botoda ba zi bongi andre. Tola döhö soal. Tapi takaoka. Ya, ada lö ragu no, ya, na so böhö ada. Lafa, giwa-giwa, mati, lö ragu-ragu. Ua na tenga inötö wa'amate pasti lö mate. Kecuali na inötö ya falala gö. Tapi na tenga inötö wa'amate, asal bebas kita. Loh, tapi kaoka. Ya.